So unasikianga nikisema sinanga ex, lakini ni vizuri. Pia kuwa na experience kidogo ni pia kuwa na experience kidogo ni poa, lakini Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio Nderitu riu ni arikitie kwaria ria mbere ndeto ciigi giko kia mama ke boys oikaine ta Bernice Saroni giko gya kumunyitirira kumwe kia Edday yake aririre ho ona makiria kumunyita ugeni na kumwe accommodation kuma riria aumire guku bururi-ini Edday uria utari wauga undu no umwe wigi Bernice Saroni ona thutha wa namba nene ya Kenya kugathiriria na kuga ni murata mwega wa Edday amwe makiririria kugia na arata ta acio aria mangi mahatura mathina-ini riu Edday muthia ni aritie na gukungwira Bernice Saroni akiuga she has a heart of a gold, ngoro yake ni ya dhahabu na akathie na mbere na kuga ndari acemania na mundu strong take gukionekana Nderitu ni atuire eririirie mundu ngirugama nake na muruirire kuma muthenya uria Samido amuminjukirie ciugo cia kwananga ngoro yake kindu 5 years ago haria Samido mburire thiini wa interview imwe akiuga ona kuona ndari yakorwo na ex girlfriend ka experience kadogo kegie ndeto icio ni kega ndumiriri iria yatigire ngoro ya Edday itihangitio kuona kuma muthenya ucio Nderitu ndari agia na thayo wa ngoro kumana na matharau maria agereirio ni Samido me hamwe na muteti Senator Karen Nyamu na finally Edday agikorwo akianirira thuru kwitukira nenda ciake kuga kena Samido they are no longer together asa ti muthuri na mutumia haria Bernice Saroni eyumiririe kurugama na Nderitu na kumusupport hamwe na ciana ciake ithatu na kuri muthenya wa gukungwira riria araciaragwo Nderitu ni arekereirie miario ina message so powerful kwi Bernice Saroni agikungwira muthi wa birthday yake na Edday augite I'm so proud of you girl, you are the strongest person I ever met, you have that heart of a gold, may this special day bring you all that your heart desires, happy birthday. Edday akionania gukenio ni giko kia Bernice Saroni ya kurugama nake thutha wa gutihangio na guthinio ngoro ni aria endete. Kikuyu Daily News, subscribe.